Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩ wa kelĩ wa matukũ 30 mweinĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. We must make it clear to Mr. Ruto that these crimes will not go unpunished. There are no abductions under the watch of His Excellency President Ruto. Ũlei kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũnyamaasya atetei ma aki. Mũandĩki wa ũseseei Raymond Omolo aikaĩa silikalĩ ndĩkonetw'e syĩkonĩ isu. This attack is an open defiance to truth and total war on the freedom of media, as stipulated at Article 34 of our Constitution. Gachagua kũmwenda Ruto aĩke kũlikĩlĩĩla na kũnenga ndaĩa isese na aandĩki ma maũvoo. Ile ambayo tumeomba ni bilioni sabini na ngapi? Na nne. Kwa hivyo tuna balance ama tuna pesa ambazo zimesalia kiasi ya bilioni 30. Kwa hivyo bado tutarudi. IEBC kũweta ilovia ala mavathĩiwe mbajetinĩ ya mwaka ũũ ti mbĩanu, mayenda kwongelwa mbilioni ingĩ 30 mbeange. I've seen citizens happy. They really appreciate that Her Excellency, within those 3.5 years, has been able to cover measurable grounds. Na silikalĩ ya Masakũ kũendeea kũthũkũma mwene nthĩ kĩeleelonĩ kya kwĩanĩsya mawatho mayo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye, masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ũlei wĩasya kana silikalĩ nĩyo ĩkũteka nyara ene nthĩ, nayo silikalĩ yĩĩtetea na kũweta kana yo ĩkonetw'e nthĩnĩ wa syĩko isu. We wĩasya ata ta mwene nthĩ? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, nĩvo twĩthĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩmaumanĩa vanene kũnyamaaw'a kwa mũtetei wa aki Davis Lichuma, ũla weekĩiwe mbĩnĩ maandamanonĩ ma matukũ 25 mwei ũũ, na ĩtina kũlekw'a na kwĩthĩwa ekĩĩtwe ũtee wa lelũ na kũtwawa sivitalĩ wa Kenyatta. Atongoi aa nĩmakũlya ũkunĩkĩli kũtwaĩĩw'a kwa mĩtũkĩ na aki kũkwatĩkana, maiweta silikalĩ yĩendee kũkita demokrasia. Nake mũandĩki mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Raymond Omolo nĩwakaĩa silikalĩ aiweta ndĩkonetw'e syĩkonĩ isu. Susan Kavili nĩwe ũkũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Atongoi aa maineenaa ĩtina wa kũtambũka kũmwona Davis Lichuma sivitalĩnĩ wa Nairobi Women's, ĩtina wake kũtekwa nyala kwĩ wakana mũvĩtu maandamanonĩ ma kũlilikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ maandamanonĩ ma mwaka wa 2024. Nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũendeea kũnyamasya Akenya, maiweta kana Lichuma nĩ mũũmĩsye mũno. Maumivu aliyo nayo zaidi ni ya kuteswa. Bila shaka yoyote bado hajitambui. Ingawaje anaweza kuona kiongozi huyu, namwambia huyu, kama anatambua, lakini unaweza kuona a traumatized individual, a Kenyan citizen who believes that he has protection under the law, under the constitution, and who has suffered extrajudicial suffering and torture. Atongoi aa nĩmaumbũlaa kana nĩmaendee na kwosany'a maũvoo onthe ma silikalĩ ĩĩ kũthi ũtee na aki sya ene nthĩ, na nĩmeũvikĩĩa kwosa matambya. We want to make it clear to this administration and to Mr. William Ruto himself that he is a person bearing the highest responsibility for these excesses by a specialized squad. But we must make it clear to Mr. Ruto that these crimes will not go unpunished. Torture is a crime within the Rome Statute, and we are documenting every bit of it. And it does not matter how long it takes. Those responsible or those who bear the greatest responsibility including command responsibility, will have to be held accountable. Ĩngĩ, atongoi aa nĩmawetaa kana nĩmakomanaa na ene nthĩ ala manekĩtwe mbĩnĩ kwĩ Wakana, na nĩmaelesya kĩla manesĩlile mokonĩ ma silikalĩ. We have, with my colleagues, spoken to some of the victims today. This morning we met about five of them who are with us during the march, who were actually abducted by Subarus and picked from our procession, and who have told us what they went through. And they were taken around in these Subarus. They were taken to the police headquarters. And what they went through is really an intimidation for them never again to participate in demonstrations. So we want to tell this government, you are not going to limit those rights that are guaranteed by the Constitution. But also, the police officers who are being used in these abductions, we are saying it's not enough for the victims to be compensated. We are saying each officer must be held to account. O kavindanĩ kau nake mwandĩki mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Raymond Omolo nũaleanaa na maũvoo ma kana silikalĩ nĩĩkonetye na kũteka nyala atetei ma haki sya ene nthĩ, na kana syĩko ithi kwa oyu iivo ungu wa ũtongoi wa President William Ruto. The point of the matter is that there are no abductions under the watch of His Excellency President Ruto. And if there is anyone, of course, the law is clear and the processes are very clear. Anyone who is missing, I think it's important that they must be reported as missing persons. When you say someone is abducted, it's important to indicate who abducted, and we will be able to follow through. As it is, the cases that I would call them purported abduction, people sleeping or locking themselves in their bedrooms and then they go out there. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kĩla ũkũweta kana mũtuo wa silikalĩ wa kũtelemya na kũvithũkĩa aandĩki ma maũvoo ĩla me wĩanĩ woo, kana kumya ũneeni wa kwenda kũvindĩthya nyũmba sya ũandĩki wa maũvoo. Gachagua easya ũthilĩku ũla ũendee na ũkũsĩĩwa silikalĩnĩ ya Ruto umanĩte na nyũmba sya maũvoo kũweta ũw'o na kwonany'a manya ala me nthĩnĩ wa silikalĩ. Charles Kĩtavi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Rigathi Gachagua aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩ kwake wa Munyoro, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nene kwa kĩla ũkũweta kana mũtuo wa silikalĩ kũtelemya na kũvithũkĩa andĩki ma maũvoo ĩla me wĩanĩ woo, kana kumya ũneeni wa kwenda kũvindĩthya nyũmba sya ũandĩki wa maũvoo. Today, I'm concerned as you are on the threats to the media and freedom of expression, media freedom in East Africa and in particular here in Kenya and Uganda as we approach the 2027 general elections. We have had a bad pattern in Kenya that ahead of general elections, journalists and bloggers get targeted by unpopular regimes that fear the power of the people at the ballot. Some journalists or bloggers either disappear, they are silenced, compromised, or killed altogether. It is shameful that those stifling the media are on a barrage of attacks on the media are a product of the media and freedom of expression in Kenya. Gachagua nĩwaweta kana ũthilĩku mwingĩ ũla ũendee na ũkũsĩĩwa na maovisaa anene silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ William Ruto umanĩtwe na mĩvango ya ũlũsani na ũthũkũmi mũthũku ũla silikalĩ yake ĩendee na kwĩka kumbũlanw'a nĩ andĩki ma maũvoo. But for this regime led by a crooked dictator, learning from his counterparts in East Africa, it is worse. Journalists covering corruption stories, abuse of the rule of law, wanton looting of public resources, and other beats, and who have refused to be silenced and intimidated or corrupted by the state, live under perpetual fear, intimidation, and daily threats from the state machinery. Media houses that are firm on their independent editorial policy have not been spared either. Notably, on 25th June 2026, in the full glare of cameras, we witnessed a police officer throw kicks at a journalist in Nairobi streets for no apparent reason. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwakũlya Mũsumbĩ Ruto kũnenga ndaĩa andĩki ma maũvoo nũndũ nĩanenge ũthasyo wa kũandĩka maũvoo mateũlikĩlĩĩlwa kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya, Vala wamatha andĩki ma maũvoo kũmakwata mbau na kũmatetea yĩla meyĩthĩĩla mena ngusanĩsyo na selikalĩ. We're aware and informed of William Ruto's plans to shut down some media houses, cripple others through the government advertising agency financially, and slow down and eventually shut the internet on the 10th of August 2027. I strongly urge the East African Press Councils to stand firm and remain vigilant as the three known East African dictators flex their retrogressive incivility on the fourth estate. I also urge journalists to remain firm and remain so. In all this, neither William Ruto nor any officer in his government has spoken against this. This clearly confirms that William Ruto and Kaguta Museveni are Siamese twins in media suppression. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaweta kana kwĩsĩla nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ vala Akenya methĩĩtwe maikwata maũvoo mate ma w'o nĩkũetete kũkosa kũĩkĩĩwa kwĩ ene nthĩ kũkonea silikalĩ na ngava syĩ kĩvathũkany'o. Aineenea nthĩnĩ wa kĩkalo na ngava sya kũlũnga ũthũkũmi wa mĩvĩa kĩvathũkany'o kana Kenya Regulatory Institution, Mũseni Ilovi Mudavadi nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte kĩthito kya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmaendeea na kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na silikalĩ kwĩsĩla kũvathĩa ngava ii ilovia mbĩanu kũtetheesya ũthũkũmi mwaĩlu nthĩnĩ wa kũlũnga ũthũkũmi wa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Osea Kĩmanzi na ilivoti. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kya vamwe na mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kũlũnga ũthũkũmi wa ngava kĩvathũkany'o sya silikalĩ kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi nĩwaweta kana ene nthĩ aingĩ nĩmethĩĩtwe mate na mũĩkĩĩo na silikalĩ nũndũ wa maũvoo mate ma w'o mĩtandaonĩ na kwĩsĩla nzĩa ingĩ sya matukũ aa. Aiweta kana silikalĩ nĩĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana ngava syonthe nĩsyathũkũma kwa ũmĩlu kũlũlũmĩĩlya mũĩkĩĩo kwĩ ene nthĩ. Trust cuts through our entire lives. We must build capacity in the institutions that are regulators. They must have the integrity. It cannot be a one-man shop or just a small unit hidden somewhere. Kavindanĩ kau, aiweta kana ũthũkũmi mwaĩlu wĩna ũw'o na ũmĩlu nĩw'o ũtonya kũtumwa ene nthĩ methĩwa na mũĩkĩĩo na ngava sya silikalĩ. Aiweta kana silikalĩ nĩkũvathĩĩa mĩvĩa ya kũlũnga maũthũkũmi ilovia mbĩanu nĩ kana kũtetheesya nthĩnĩ wa ũthũkũmi wasyo. Governments must resource regulators appropriately. If you look at the budgets, and I dare say, even you look at the budgets of the regulators in Kenya, they are underfunded. So in this conversation, one of the things we need to figure out is how can we as policymakers, as decision makers, work towards adequately resourcing our regulatory institutions so that they can build capacity, both technological and in terms of human resource, so that they can discharge their responsibilities the way they ought to. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana avisa mũũngamĩi mũnene wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC, Moses Ledama Sunkul, nĩwaweta kana ilovia ila nzama ĩno ĩvathĩĩtwe nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa ũthũkũmi wa 2026, 2027 ti mbĩanu kwa nzama ĩsu kũtwaĩĩsya maũthũkũmi mayo nesa. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte mbee wa nzama ya mbunge maũndũnĩ ma ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ, na ĩla ĩtongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Butere, Tindi Mwale, Sunkul nĩwaweta nzama ĩno nĩkwenda silingi bilioni 30 mbeange kwĩkĩĩthya nĩyatwaĩĩsya ũsakũani mũnene ĩte na mathĩna. Mwaka mweũ na maũvoo. O na ĩtina wa nzama ya ũnyuvani vaa nthĩ ya Kenya, IEBC, kwendekethya kũvathĩwa kĩmanza kya silingi bilioni 74.8 sya kũtwaĩĩsya ũnyuvani mũnene ũkĩte na maũthũkũmi angĩ, mũvea wa kĩnandũ ũnamĩvathĩie nzama ĩno silingi bilioni 44 Kĩndũ kĩla ũtongoi wa nzama ĩsu ya ũnyuvani ũũweta kana ilovia isu itonya kũminũkĩlya maũthũkũmi ma nzama ĩno, na mũno maũndũ ma ũnyuvani mũnene ũkĩte. Aineena avikĩte mbee wa nzama ya mbunge maũndũnĩ ma ũkunĩkĩli wa ũtũmĩi wa ilovia sya mwene nthĩ, avisa mũũngamĩi wa nzama ya IEBC Ledama Sunkuli nĩwaweta kana nĩmeũlasimĩka kũsyoka mbungenĩ ĩĩ ya katĩ nongi kwĩsũvana kwongelwa ilovia mbeange. Ile swali ambayo niliuliza ya bajeti, hiyo bajeti inatosha ama haitoshi? Kulingana na takwimu ambazo tumezipokea, ni kwamba kwa hii bajeti ambayo ilipitishwa, ambazo tumepewa sasa hivi ni bilioni 24, ambazo tunapewa kwenye hiyo quarter nyingine 2020, hii ni 26, 27 ni bilioni 24, 27, 28 ni bilioni 20. Hizo ndio tumeallocatiwa, lakini ile ambayo tumeomba ni bilioni sabini na ngapi? Na nne. Kwa hivyo tuna balance ama tuna pesa ambazo zimesalia kiasi ya bilioni 30. Kwa hivyo bado tutarudi kupitia kwa makamishna wangu kuwaomba kwamba tutahitaji bado, lakini tunashukuru kwa ile ambayo tumepata kwa sasa hivi. Nzama ĩno ya IEBC nĩyaweta kana nĩendee na kwĩvanga nesa kũĩkĩĩthya kana ala onthe mekonia kũete ithokoo, na mũno kũla kwĩna maũnyuvani, nĩmethĩwa mayoswa matambya mai ma kĩ-mĩao, na vala mendekethya mũvea wa ũsili wa makoani ma mwene nthĩ kwosea mbũlĩli matambya ma mĩao. Tuko na kitengo kizima cha kutazama na kutabiri hali ya hatari ambayo inaweza tokea mbeleni. Risk mapping yafanyika na kitengo kizima, na tunafahamu kabla ya kura zozote ni wapi tutakuwa na matatizo, na tunafanya bidii. Wajua, kuna makosa ya Electoral Code of Conduct na kuna makosa ya jinai ambayo ni election offense, ambayo yanatakana yashughulikiwe na afisi ya mkuu wa mashtaka. Makomishena ma IEBC nĩmakũlya amemba ma nzama ĩno ya mbunge kũĩkĩĩthya kana mũtuo ya atongoi kũtũmĩa mbũlĩli yĩla menda mbũkanĩ sya kĩũteti kwĩkũnĩa maleve nĩyathela. Fika wakati wa kupiga kura, ndio tuweze kufungia hawa goons nje. Wale wahuni, tuweze kufungia wale wahuni nje. Muhakikishe ya kwamba wale ambao wataruhusiwa kuingia ndani ya tallying center wawe wale ambao ni wakilishi wa wale ambao wanaombea pekee. Honorable Chair, the issue of goons is a real concern to us as IEBC, as indeed it is to the Republic. Kwamba kuna makundi karibu 100 na zaidi, na haya makundi yote matajiri wao ni ninyi viongozi wetu. Mkiacha kulipia majambazi wa kisiasa, hili tatizo tutalimaliza. Lakini ninyi kwa heshima kubwa mwaongea kwa upande mbili za midomo. Mwatuambia sisi tupambane na hali ya fujo, na mkirudi makwenu mnawalipa wale majambazi. Nĩ ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Too Mwaka Mweũ. Silikalĩ ya kaunti ya Masaku nĩkũendeea kũthũkũma ene nthĩ kĩeleelonĩ kya kwĩanĩsya mawendekethyo onthe ma mĩlati ya maendeeo ala ene nthĩ methĩĩtwe mayenda kũkwata isionĩ syoo nthĩnĩ wa wodi syonthe sya Masaku. Ũũ waneenwa nĩ minista mũveani wa kĩw'ũ kauntinĩ ĩĩ ya Masaku, Onesmus Mũyakuyu, vala waeneenea kũya Matũngũlũ wosanyanĩ wa mawoni ma ene nthĩ sesonĩ ĩla yatwaiwe isio syonthe sya Masaku, aiweta mĩlati ĩla ĩtathelete nĩ kũminwa kwa mĩtũkĩ, ayumbũla kana budget ya mwaka wa 2026, 2027 yĩthĩwe ĩthũkũmĩthw'a ũndũ vaĩlĩte nĩ kenda mwene nthĩ akwate maendeeo nesa. Mboni Mũtĩsya nũkũelesya. Minista Onesmus Muya aweta kana kĩeleelo kĩnene kya kĩkalo kĩĩ kĩkwosa maoni ma ene nthĩ kũmanengelelya maũndũ ala maĩlĩte ũthũkũmwa isionĩ sya ndũanĩ, na silikalĩ kũkunĩkĩla maũndũ ala mekĩte kũvika vau, no kana kũtetheesya kũkothesya maendeeo kwĩ ene nthĩ isionĩ syonthe sya kaunti ĩno. We are doing a mid-term review of our county integrated development plan for the 2023-2027. It is a requirement in law that at certain point, at the mid of the 5-year plan, we go back to the electorate who have the sovereign power so that we gauge, they give us directly the project that we've been able to do so that we compare with our list that we have in our county integrated development plan. So that is basically the exercise we are undertaking here today in Matungulu. So being able to receive raw data from the 30 sub-locations, that is going to be consolidated into the five wards, then to be, economic planning is here with us. They should be able to submit to the Department of Economic Planning and Finance, County Treasury, so that a refined data is out, so that we are able to segregate what we're being able to do and what we are yet to do out of the 5-year plan. Maũndũ aa aweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku ĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya kwĩsĩla mĩaonĩ kana kativanĩ ka Kenya, kwĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwanengane wendekethyo wake ĩũlũ wa maũndũ ũla ũkwenda ũthũkũmwa. It is not that we cannot do from the office, but the law requires that you go straight to the people. You involve them. And you know, Machakos has always been ranked among the best in terms of public participation and citizen engagement. So we are in that exercise. And it's happening across all the sub-counties, all my fellow CCs, they have gone round. Myself, I was sent here. Others are in different sub-counties. The grassroots data collection started a week ago. So today was just a culmination of the sub-county exercise. O ta ũu, ĩweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku nĩendee na kwĩkĩa mĩtalatala kwĩkĩĩthya kana mĩlati yonthe ĩla mathanie na yambĩĩw'e nĩyathela. Aiweta kana nthĩnĩ wa mbanjeti ya 2026 na 2027, maũndũ ala methĩwe mavanĩĩwe nĩmeũminũkĩlw'a. I've seen citizens are happy. They really appreciate that Her Excellency, within those 3.5 years, has been able to cover measurable grounds. The balance that we have, we still have a virgin budget which was being passed today. For 2026, 2027, we should be able to offload some of the pending project. There is still another budget for 2027, 2028, which will still offload further. So we are in the right course. Kuma Matungulu kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mutisya. Matungulu West nĩ leno kwata ikona. Twĩthukĩanĩsye. Maũvoo asu motũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Tũtamina maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3, nĩtũkwĩthĩwa tũisisya maũtũmani kana maũsũngĩo ala ũkwĩthwa ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye na nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũtũtavĩtye kana nũkwĩtĩkĩla weta mwene nthĩ wĩasya ata ĩũlũ wa ngalĩko ya ũlii ĩweta kana silikalĩ nĩyo ĩthĩĩtwe yĩteka nyara ene nthĩ, nayo silikalĩ ĩyasya kana yĩkonetw'e nthĩnĩ wa syĩko isu. Tũkethĩwa twĩsisya maũtũmani maku. Ndũkathi vaasa. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaũnti ya Makueni nĩminĩte kwĩkĩa wĩw'ano wa kũthũkũma vamwe na makundi me kĩvathũkany'o kaũntinĩ ĩsu kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ ũla wĩthĩĩtwe ũolekete kwa vanene nthĩnĩ wa ilungu ya myaka ĩlĩ mĩvĩtu. Ũũ waumbũlwa nĩ minista wa mũika, mĩvaĩ na mathaũ kaũntinĩ ĩsu, Engineer Sebastian John, kavindanĩ kala watwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya na amwe ma okiti anene ma kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kuma ĩkundinĩ ya Fadhili Trust, ĩla yĩthĩĩtwe yĩũkitana na kaũ ũsu wodinĩ ya Kĩkũmbũlyũ South, vala waweta kĩeleelo kĩnene kĩ kũkitana na kaũ ũsu vamwe na kwovosya ala makwatwa nĩ mathĩna mĩsyĩnĩ nthĩnĩ wa syĩko ila nini ikũsĩĩawa. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Engineer Sebastian John nena nĩwaweta. Program ĩno nĩ ĩmwe katĩ wa maũndũ ala twĩtĩkĩlanĩte na Fadhili Trust, na tũkaseũvya MOU ĩsainĩtwe nĩ Governor witũ His Excellency Mutula Kilonzo Junior na anene ma Fadhili Trust, nĩ kana twaĩlye mĩkalĩle ya andũ maitũ kũũ kĩsio kya Kĩkũmbũlyũ. Na ũmũnthĩ twĩ na champions ma Kĩkũmbũlyũ South, na nĩtũkwĩtha na mbũmbano ta ithi kwa ala angĩ ma area ila ingĩ sya Kĩkũmbũlyũ vala Fadhili ĩthũkũmĩlaa. O na vailyĩ oou, twĩ na mũvango ũngĩ ĩndĩ wa ĩ county yonthe wa gender based violence champions. O na ũnĩ twĩ na mũvango tũũkomany'a champions itano kuma kĩla ward syũkomanĩa Wote, nĩ kana tũneenanĩsye maũndũ ma gender based violence, tũmanye nĩ ata tũtonya kũsiĩĩa, na nĩ ata syeekĩka tũtonya kũhakikisha kana sivitalĩ nĩmakũna wĩa ũla woo, volisi nĩmakũna wĩa ũla woo, judiciary nĩmakũna wĩa ũla woo, nĩ kana wĩthĩe kĩla mũvango ũũ wa gender based violence nĩwaoleka andũnĩ, na ĩla weekĩka nĩwaosewa hatua ĩla yaĩle. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ Catherine Njuguna, ovisaa ĩkundinĩ yĩĩ ya Fadhili Trust. In a week, they would receive approximately six to seven gender-based violence cases from their community members and their neighbors. But as we have been walking through this journey of in continuous trainings and community empowerment through the Gender Action Learning Systems, we would like to report that the number of violence cases have reduced. This is because we have tools like the Happy Family Tree and the Visioning Journey that has restored hope, that has enabled the redistribution of roles within the household and the empowerment of the woman, who is nowadays, kitambo alikuwa na resentment na bitterness. But because of this empowerment that we are seeing today, would like to say that we have noticed there's incredible changes within our community. We've observed happy families. We have also observed reduction in the number of violence, especially among families, because they have a hope, they have a vision board, and they are working together towards achieving it. Amwe ma okitani anene ma kaũ wa kĩmĩvaĩ maweta ve vata wa kũvikĩa isionĩ syonthe sya ndũanĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Hivi hapo unaniona nimeshika manual. Hiyo manual tumepatiwa ya kufundisha wenzetu, wale ambao hawajafikiwa na hayo mambo, tutakuwa tunawafundisha. Kitu ningeomba county government ni kutakuwa wakitutafutia mahala pale ambapo hapajaingia kabisa hii mambo ya gender, tunaenda tunafunza wenzetu. Wakitufanyia hivyo, nafikiri tukishikana Makueni County sote, gender based violence itapungua. Na mimi naomba kuwa a world free from gender based violence. Hiyo ndio mimi naomba kama nini, kama goal yangu, na kwa niaba ya wale wengine wote tuko pamoja. Hiyo ndio goal ile ya maana kabisa. Mũtongoi TV kuma Kibwezi Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ũtalii wa nthĩnĩ wa meli sya maũtanu vaa nthĩ ya Kenya nĩũendee na kũkĩla, na vala meli ya MS Viking Yindun, na ĩla nĩyo meli ya mbee kũkĩlanĩlya kuma ĩlembetanĩ ya Asia kũka kĩsukĩonĩ kya Mombasa, ĩmwe kwa ĩmwe kũvika kĩsukĩonĩ kĩĩ, yĩ na aeni 747 na athũkũmi 450 kũvika kwa meli ĩno, kũkĩlya ũtalo wa meli ila sya mũthemba ũũ kũthandĩka kĩsukĩonĩ kĩĩ kũvikĩa kenda nthĩnĩ wa ilungu ya myei 8 na kũete aeni 4889. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo asu. Meli ĩna ĩla ĩvikie nthĩnĩ wa port ya Mombasa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩyo ya mbee kuma Asia, vala ĩkuĩte atalii 717 na athũkũmi ma meli nĩ 450. Mũũngamĩi mũnene wa Kenya Ports Authority, Captain William Ruto, aimĩweta tayo meli ya kenda kũete atalii mwaka ũũ. Saa hii, hii ni meli ya kwanza kutoka Asia. Imetoka China, imekuja hapa. Na majority ya passengers hapa, umeambiwa passengers ni 717. Na crew ni 489. So unaona kama tuko na wageni karibu zaidi, karibu 1500 hivi. We are very much on target to hit the 3 million plus numbers on cruise ship. I think we are also quite happy. Virtually, we are getting a vessel every month, sometimes even two or even three. So it is very good, and we are happy now that we actually have a cruise terminal, which we didn't have around 5 years ago. Nĩwaweta kana KPA nĩendee na kwĩkĩa malony'o me mwanya kwaĩlya ũtalii wa kwĩsĩla melinĩ, vala mwaka ũũ mavanĩte kũvokea meli mbee wa 20. We also want to say that in the next one month or 2 months, we will also be expecting another cruise ship. And again, we want to extend our appreciation to the county of Mombasa and the national government at large, Kenya Tourism Board, for the splendid work that we are working together in supporting the cruise tourism in our country. We started this transition cruise in Shanghai on the 4th of June, and we are going now through Asia, now around Africa, around South Africa, and finally we will end up in Tarragona, Spain, which is just outside of Barcelona. The weather has been beautiful so far, and the weather is perfect today, not too warm for me as a polar bear. So this is very nice. So thank you for having us. Meli ĩna ĩla yaete atalii vaa kauntinĩ ya Mombasa ũmũnthĩ yĩthĩwa yĩthi Tanzania, atalii maiweta yĩĩ ta ĩvuso yĩ mwanya ya kũvika Mombasa na Africa. Day tours in the most ancient city in East Africa. Actually, this is not the first time I've been Kenya. This is 40 times for me, but it's the first time to take the cruise to take the view of the Mombasa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩtawa Betty wa Mwania, tiwa nesa. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 21. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 21 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nye nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.